Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Nijang Karbiang long asam mala kipon along longli ke dovek ahem tun atum anam non anta kachelong lirik ajok pini phai kuni ni phai kre siarni dongkamukam revenue circle office asai hemalong thurpak pen kachesong dam bangso kachesong pon along kaningje pon ke pini penap angbong klardak pen nangche thanang ji pusi aning kipung aradatum pherangkya thengno ningje pon dongkamukam revenue circle office along asamala aputhak tangka kelong dunde atum aning ki thipen SK Mondol benting hanse aphan linchika lapen sumupong arat atum thurpa kachesongpon dongkamuka pen promise jerang Karbiang Long News rong mane linchika le asamala torwan lo amat nili hemda parupon la amat nili merdi pota chiri ka pagni dononda amat ipa banga dolo ipa banga long lo he mat ipa bang long le la ama nil phana pu bangke mondorong pulo ilo pak ni jong le pak thom ma jong le ipak ba ji ke bang ya dong bang pak thom pak pia jore along le ke dam ni long ni long le ni ke no ta nan tum thlang ni no ta an se bak bang ra pu lang am tha ni long thenai long no ta ni hem re don lam ta ni re po sa ta long de kom ha asin man sin ni order po asin ni le ke ni po ta pak ni mediang sin ni ji ke pak ni nei la sin ni le ke ha chiri ke pak ni ko te chiri ko le ha chiri ko ba kaddo la solong le dunna ke chiri frok dun ju abla ni le la krep khobe ke long anta ipa bang jong de la ta malale pi malale hem ne din ba ha long ke jerso de bang la kri ni kre som si long ni hem ne dun la mata ni ke pa na ke people malon de ke time la ke ha chiri frok nili ke non lai pa bang ke nili long vek nang la pang ni me dio se pang ni mati ke li phan jong le puna pong la pen ting lo along le pen ma le pin lo pen tiang se nong nam kache thangklong kache parjana bang phi sarpi ke hai avi tanglu Karbi lam arjan along kachaparjan dun abang phi sarpi ke hai pulote maduda kachini ne abang avilo sarpi ke hai mate tado BP penang an arni pen alangli breast cancer kacholong lok pen ajok alangli keso chelang piklo kaprek hospital along anta keso chelang piklo sitame alangli kopai kahino pen ajok bangso akeso pen chepajok un edetlo bangso keso pen ajok ilitum appear the pen nang che odun si halloween adem sangtet cho endam tanglo lasi alangli tado BP labangso appear the pen kavedet ke Karbi lam arjan aham phang along isi kana hok the tan do pondo lasi ilitum Karbi anglong news pen sitami tado BP kavedet aputhak nilitum pen sitami chomrengmi chomrongso kerap dunlong pe meji aphanpura arnam akengri howa hangpi ponlu Karbi anglong digital news forum sai hem along KNYC asong pen pherang kya mai kang nipon Phaikoni ni phaisur kep arni KNYC mei phupot moteran atum pen pherang kya mai kang nipon bangso pherang kya mai kang nipon ke Karbi anglong a pherang ke klembang phubang phi atum a hok pet abirta pache thanglo pulote labangso a pherang ke aphan ke hotur det titi lasila puson BJP rachari atum abang klempon pedet si ke mei pusi pherang kya mai along pen ningje pon lasi pherang ke atum aphan ame thang aron pen kapa klemlong ledet ke Aron kali lasi nilitum omor sing ti soaphan ke nilitum KNYC asong pen ke pinrem pon lopusi pot moteron pen pherang ke amai kang nipon along ningje pon tangte pherang ke amai kang nipon along kaningje pon alam thele arjuponik sinang Kembang problem kita mana dah, ni tu macam apa benar, tu orang pot, ni tu song hen KNYC hen pen, ni tu mana suri kado macam apa jual, pherang ke mai jenjek pun ni tu hen pen, pini nak jadi orang tu mana macam ni tu ni tu, lepu ni website kita ke alang like GS eklo, amen jersong bongruk, napa matu thua pu dotu lah, Richard Teron alang like victi lo, napa pu arena do alang like AGS Davidson intik po. Pini ni tu labang so pherang ke mai phanang kok labang ke non malom media tum phan alang itum ki claim ke dam long ki bank ke phan mate BJP government atum kapasik sak dona puthak se nitum pini labang so pherang ke mai ke pha lapen labang so puthak si nilitum pini rat phan isi hini pachini kan tu alam the do asi chenglo na apot bang ke nalitum antina chini lo India ke world largest democracy lo with 1.4 billion population lapen labang so democracy para emerging phan ke independent
media kenang sot independent media kedo kenang sot non ilitum langlam lo nang isi ningduk me lam lo media tu ahok pet birta paceta ki banda penan kasiksa katora la puson sit dulu non BJP nang cari lo bukan ke media tu ta kaya tengge independent la puson tolong le lo non bisara lam Karbiang long la BJP nang cari lo bukan ke media tu sadami ahok pet abirta kapak langi long penan kisung kiduk kiponang dulu non ka la puson ang deng zaman de loma de isi fair environment of fair la puson se do kok lo komane media bang phusi mane media outlet tum jong sa hok pet alam kapak lang ji polota hok pet alam paklang de polotang de BJP atum man ke alang li tum man ke hotu la puson si cekam de la puson se man de lo input ame non hajong karbing long lo ta Karagao dim long arong long 200 bigha saput hat long lelam kia pota isi media outlet atau news bang telecast lo hala dak long bang ta paklang de daphi kopi lo ka cheklang thu bang ke EM Amar Singh Tiso mother land revenue in charge alangli chithur khruksi pherang ke mai phasi media tum han defamation na case pu men pen pinang an ke ther ki hap la puson dolo la pen alangli tum sai ka chiklem lo aseng tong bang media tum han aseng tong ki ber riban si kabor I dopon lo basi nilitum mahin pen ke labang ke ning duk cepak lang lo lapen Amar Singh Tiso ke hai bang so tak pen nilitum masong ahin pen pinrem lo athi media pulotan te lake demokrasi garden lo lagan tina chini lo media ke information no bote pacetak po me hinuk sadami lage pacetak po lage aron tang de lo rat phan ka chini ke nang sot lo sadami non apor thekdam lo BJP putum ke kopilom media tum han ke alang li tuman kai ke da ki ber sibji lo poson se kabor ido ke damta ni da ni tum arjulong lo koman ni tum media tum a hok peda beta pacheta ka joini official inut bhai ni rakchari song rapon official residence long hang pen pinan ke ther ke happa do pon lo la pen alang li tum media pan sada mi kan kirji po alam la poson da ni tum thengdo inut bhai ni media tum na ke than bang dulu asila bangi sining duk me melam la pen non nilitum labang so hongjai madu labang so platform pen rada phan ka pachini kan tu abang la hen lo media poke lage kai ke ta rada pharman si paklang bom lo rada pharman si arjak lo kai ke ta a hok pet si phere re pin pen rada pharman si paklang ti bom lo la sim non media tu ma kisunga ho rat sa tame kar jabdun kenang sot la pen lan chot agali nili anutin karbing long du an democratic forces pansatami nili epilo media tum akisung long ilitum arjab tum vek nangji la penalang litum kisung ibon tum solidarity and support pidu nangji jong salang litum akisung long ilitum arjabunde lo bolatang te kirangji lang arni bangke media tum sadame a hok pet abirta kapak langji phan ka pheri so la puson dui kokji jenglong langso arat atum thorpak pentuar kacheselampon lakha korpli korkan thi constituency ke parlu jenglong langsu lemtem PS arat atum towar kahinu parpi gajok kedam kewang akisung penang an chetong ponanglu lapen non puanta bangso akisung pen jokpon un elang chethan dammi kedam tang aningkan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen jenglong langso arat atuma phan panongsi babul ingti arong pen lemtem jenglong langso an towar cheselam ponlu lason si haladak arat atum aning karong thektiklu bonta cyclem patang pon pedet ajok haladak arat atum aning karong ali abedet asonlu lason si pini arni lemtem jenglong langso arat atum chingrom si kuno pakpen cheselam ponlo bonta kuno pakpen lokke towar selam pon un e lasi Karbi Anglong Autonomous Council Sayam Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso atoma phan hadak arat atum ahin pen prabjin pen labang so atowar nang selam pivek thapusi kachuningri pedu ponlo samilang so pen longba morning ti Karbi Anglong News. Rajenterang inglong arit sai chuti kipen sok kachipalong pon. Hako pen ta Karbi atum ke inglong arit si chuti ki pon pen inglong arit pen sok detle chuti ki chotkali Ladak Nimpo Hanserong birik pen chenglo kaprek ahormuta chuti ki pon lason si lakhain kora throk dwarbagore mesi constituency angkang sarthirong pi amikar Rajenterang inglong arit sai chuti ki pen ningkan kang thim ke chuji aphan sok chepalong ponlu
lasi rajen terang sai choti ki ke kathi dimro asok si jeklem ponlo ajo ta hem tap ang song si ke do lasi sai choti ki ke rengme pik athima nili ke ladak red along amat si ajata long lap hen menpo hanserong munit atum sai kiti ki pamete mesen ladak red pen ke mo sok rot et ansi hem dam puputa rajen terang pen pherang ke thengno than pachini pon